Mae rhif yn rhif Cysefin os yw efo dau ffactor yn union, sef 1 a'r rhif ei hun. Felly unrhyw rhif sydd efo mwy na dau ffactor, neu llai na dau ffactor, dydy'r rhif yna ddim yn rhif Cysefin. Nawr, gadewch chi'n ystyried rwan os yw'r 8 rhif yma yn rhifau Cysefin a'i peidio. I gychwyn efo 5, nawr i ffeindio ffactorau 5, nawr ni feddwl amdan parau gwahanol o rifau sydd yn llosi i wneud 5. A dim ond un par sydd yn gweithio, sef 1 a 5, mae 1 yn llosi 5 yn 5. Ac felly, ffactorau 5 yw 1 a 5. Ond mae hynna yn ddau ffactor yn union, felly mae hynna'n deithio i fod 5 yn rhif Cysefin. Ac efo'r 6, sef fyddai luosi i wneud 6. Wel, fyddai feddwl amdan 1 llosi 6, ond hefyd, sy'n ni'n gallu gwneud 2 llosi 3. Wel, dyna ni fwy na 2 ffactor rwan, 1, 2, 3, 4, felly dydy 6 ddim yn rhif Cysefin. Rhaid cael 2 ffactor yn union i fod yn Cysefin. Ac efo'r 7, fyddai wneud 7 drwy wneud 1 llosi 7, mae pob dim yn tabl 1, ond does yna ddim ffordd arall o wneud 7, felly 2 ffactor yn union efo hyn, felly mae 7 yn Cysefin. Ac efo 9, ydy'n wneud o drwy wneud 1 llosi 9, ond hefyd drwy luosi 3 efo ei hun. Felly, ffactorau 9 ydy 1, 3 a 9. Mae gen i fwy na 2 ffactor, felly dydy 9 ddim yn Cysefin. Nawr, ar gyfer y rhif 1, ffordd ydy wneud 1 ydy drwy wneud just 1 llosi 1, does ddim byd arall yn gweithio. Ond, 1 ffactor sydd gen i fan hyn, sef y rhif 1. Os gen i ddim 2 ffactor yn union, mae gen i lai na 2 ffactor, felly dydy y rhif 1 ddim yn rhif Cysefin. Ac efo'r 27, sy'n ni'n gallu gwneud 1 llosi 27, ond mae 27 yn tabl 3, mae o'n 3 llosi 9, felly dwi wedi ffeindio 4 ffactor yn barod, felly mwy na 2, o ddim yn rhif Cysefin. Beth am 41? Wel, ydy'n gwneud 1 llosi 41, dio ddim yn eilrif, felly dio ddim yn tabl 2. Dio ddim yn tabl 3, oherwydd fod swm y digidau, 5, ddim yn tabl 3. A sa chi'n gallu mynd trwy pob un tabl arall hefyd, a methu ffeindio ffactor arall ar gyfer 41. 2 ffactor felly, ac felly mae yn rhif Cysefin. I orffan beth am 51? Wel, mae o'n 1 llosi 51. Dio ddim yn eilrif, felly ddim yn tabl 2. Ydio'n tabl 3. Wel, mae swm y digidau fan hyn, 5 adio 1 yn 6. Mae 6 yn tabl 3, felly mae rai fo 51 hefyd yn tabl 3. Mae'n allan i fod yn 3 llosi 17. Wel, dyna fi wedi ffeindio mwy na 2 ffactor, felly mae hynna'n ddigon i ddeithio fi rwan fod 51 ddim yn rhif Cysefin. Nawr, rhowch chi gynnig ar ni nawr, a yw'r rhifau sydd ar y sgrin yn rhifau Cysefin a'i peidio. Rhowch gynnig arni, a wedyn dewch yn ôl mewn ychydig o funudau i weld os ydy'r atebion cywir sydd ar y sgrin yn awr yr un peth a'ch atebion chi. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.